Komandante Jerál apresia servisu ASPNTL, tanba ajuda ona PNTL nia servisu durante ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Akademia Comoro Dili, kinta-feira loron 18 fulan Abríl tinan ne'e. Tuir nia, servisu Asosiasaun Esposa, Esposo, Polísia Nasionál Timor-Leste durante ne'e ajuda tebes servisu PNTL nian, no sira la servisu mesak, maibé hamutuk ho polísia komunitária sira. Aleinde ne'e, ASPNTL mós ajuda ona ema kbiit-laek sira ne'ebé durante ne'e presiza tebes ema nia ajuda, no sira la'o hamutuk ho PNTL, ida-ne'e hatudu katak PNTL nia servisu la'ós ba estabilidade de'it, presiza apoiu no tulun malu. Sin, tanba ita mós akompaña katak ASPNTL, Asosiasaun Esposa no Maridu PNTL nian, durante tinan ida sira halo hela servisu apoiu PNTL, mós sira halo servisu apoiu ba iha ema kbiit-laek sira, ema defisiente sira, mas ita haree katak sira presiza iha sira-nia baze legál ida para halo servisu. Entaun, ekipa traballu prepara hela sira-nia estatutu, atu nune'e hodi bele lori ba rejista iha Ministériu Justisa. Atu nune'e sai hanesan baze legál ida ba sira para atu nune'e hodi ba oin, ohin ne'e sira mós realiza sira-nia asembleia, kongresu, atu nune'e hodi hili membru estrutura sira, tantu iha nasionál, to'o ba munisípiu, sira servisu. Ajuda tebes PNTL tanba sira-nia prezensa la'ós sira mesak, mas ba mós ita-nia parte polísia komunitária. Hanesan horisehik ita halo tratamentu ba iha PNTL, ba família PNTL, ne'e servisu hamutuk ho Departamentu Saúde PNTL ninian. Sira mós halo komunikasaun ho Ministériu da Saúde, horisehik ita hetan doutór espesialista lubuk ida, ne'ebé mak mai halo tratamentu. Identifika ita-nia kolega sira ne'ebé moras ne'e, diretamente haruka ba Ospitál Nasionál para hodi halo tratamentu kontinuasaun. Ida-ne'e buat pozitivu ida, tanba ita hatene katak durante ne'e ita polísia konsentra liu ba servisu, mas ita hatene katak ita-nia saúde ne'e mós importante. I balu dala ruma di'ak hela, mas sira la bá halo check up. Entaun, ho meiu sira horisehik ne'e, obriga mak sira para atu nune'e bele halo check up, depois identifika moras ruma, hodi halo tratamentu. La'ós ida-ne'e de'it, mas prezensa sira-nian ba vizita ba iha ema defisiénsia sira, ema kbiit-laek sira ne'e, mós akompaña ho polísia, hatudu tan katak polísia nia servisu la'ós dehan mantein pás, estabilidade de'it, maibé ita buka atu oinsá ita bele tulun malu. Ho kbiit ne'ebé mak ita iha, ita bele apoiu malu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.